Guys, tadi tuh waktu keluar beliin aku pulpen sama pensil. Ini pensilnya ini lucu banget. Nah karena kali ini beli aku unboxing. Seneng banget. Pulpennya mana lagi satu? Ini ada pulpen 3 dan pensil 3. Pensil 4 ya. Nah ini pensil punya adikku dan ini sudah aku. Itu warna kuning, warna biru, warna hijau. Temenin aku unboxing dulu guys. Pulpennya seneng banget. Bagus guys. Mana nih? Ini deh guys tambahnya. Sayang tak buka. Guys lihat ya. Lihat ya. Buka anjay. Bagus banget. Lucu. Hilang tulisannya sini. Ini untuk aku stok di sekolah biar kalau menggambar itu tuh nggak bingung nyari pensil kadek kelasku lagi. Thank you mah pak. Bagus, lucu. Ini juga pulpen 3. Oke. Dan ada spidol, ada pensil punya adik aku untuk adik aku sekolah ya guys ya. Terus gitu dulu video aku.